ika e fen fiti ika wani ewe manmwacho, iwe mi wesewesen fouteni ngeni fouten fonufan. Ring, nene, mwaramwar, sokkopaten pisekisek fonufan, oupwe tongeni kuna won ewe fefin mei pisekisek. Iwe, ewe kapas eis ika met wewen ekkewe ru esisin Jon a kuna, ewe fefin me ewe dragon. Sise pwan need sipwe guess ika sipwe asesor won, pwe Paipen mi pwisin affata ngenikich met wewen ekkewe esisin. Iwe ewe sipwe angang won ewe fefin mi fouf mi pwech, e uta won ramaram, 12 efou fu mi wareni. Paulus a apasa non puken Efisos sopun 5 wokisin 23, pun emon mwan mokuren punuan ewe, usun Kraist mokuren ewe met ena kapas, mwichefen. Iwe Paulus a anonnoi emon fefin ngeni mwichefen. Iwe sia tongeni sinei pun non ei sasing, ena fefin e uta mi fout mi pwechepwech a wewe ngeni mwichefen. Iei ewe mwichefen mi nimenimoch. Ena fefin a fori ewe akkar a wewe ngeni ewe righteousness ika ewe pung a angei non Jises Kraist. Ewe akkar a fouteni a esisinata ewe mwichefen nimenimoch ika ewe pure church. Ekkena 12 efou fu a nom won chamwan a pwan esisinata noun Jises kewe 12 chon kaeo repwe wisen emweni ewe mwichefen. Iwe, ena maram a nom fan pechen ena fefin a esisinata ewe Old Testament. Pwata sia era pun ena maram a esisinata ewe Old Testament? Ikenai iwe sia sinei nge ewe maram e tongeni saram pokiten a angei seni ewe akkaran pochokun. Ika e angei seni ewe akkaran ewe saram. So, non ach chon won ra study-ni ra sinei nge ewe moon ika ewe maram a chok reflect-ini met ewe saram ewe akkaran ngeni. Iwe ina usun ren ewe Old Testament. Ewe Old Testament e reflect-ini masouen non ewe New Testament met epwe wesewesen fis. Ewe example ach sipwe tongeni wanong ren an epwe amecheresi ekiekich, Jises Kraist. Me non ewe Old Testament, met ewe symbolize-ini ika esisinata Jises Kraist, ewe ram. Ika ewe asor, ika met. Ewe re kan ani asoren omusomusen ar tipis. Iwe, Paipen e ita ngeni ena nge ewe shadow ika ngunuen met ewe epwe wesewesen fis, ika epwe wesewesen pwonueta. Iwe non ewe New Testament, Jises Kraist i ewe asor. I ewe ennetin asor ika i ewe wesetan asor. Iwe ewe mwichefen mi ennet e anongonong won ewe kapasen Kot, ika ewe Paipen. Iwe e nom pwan fan emwenien ekkewe 12, iei ewe mwichefen mi nimenimoch. Okay, iwe nge ena dragon, met wewen ena dragon? Ru mettoch ena dragon e esisinata. Ewin, non puken Daniel sopun 7 wokisin 23, emon manmwacho, non an Daniel a kuna an we tan, fomon kewe manmwacho re tou seni ewe sat. Nge emon me emon me neir, ewe chon nang a wewe ngeni Daniel, nge ir ra wewe ngeni mu. Iwe ewe dragon si kuna, ewe a pwan pwata nukun ewe fefin, mi pwan tongeni wewe ngeni eu mu. Oruen wewen ewe dragon sia kuna, Setan. Non puken Pwarata sopun 12 wokisin 9, a apasa ewe dragon mi watte a katuru seni nang ika a katuru nukun, ewe serepenitin nom mi iteni devil ika met ena, Setan. Iwe sipwe chufengeni ekkei ru ekiek, mu, Setan, iwe sia tongeni apasa nge ewe mu mi nom fan emwenien Setan. Ewe mu mi nom fan emwenien Setan. Non puken Daniel sopun 2 me Daniel sopun 7, usun met ua fen apasa me mwan. Nupwen King Nebuchadnezzar a kuna ewe nios mi watte, iwe a osukosuk ren, iwe Kot a aiti ngeni Daniel met wewen ewe nios mi watte. Ewe nios chamwan a for seni kon a wewe ngeni Babylon, a aiti ngeni afaran toti won nukan, iwe a for seni silver a wewe ngeni Media me Persia. Iwe a seni nukun a feitiw a pwasukun, a for seni piras. Iwe iei ewe muun Greece, ewe muun Alexander the Great, iwe a seni pwasukun feitiw won apachapachan, ika autun pechen, iwe ewe muun Rome. Iwe ika kuna on the other side, ika en epek, peni fefin won slide, ika on your right, nge epwe to my left. Iwe mi wor ekkan man re uta opposite side ren ena nios. Pun nupwen sia anneani Daniel chapter 7, iwe mi wor riri fengen nefinen ewe nios me ekkewe man. Daniel a pwan kuna nge Kot a ekkesiwini met ewe epwe pwar ngeni, instead of the nios, iwe iei Kot a nounou man. Iwe ewe naion mi wor pou kasin a wewe ngeni Babylon, ewe bear mi wor unufoch chu mi tumunu non awan a pwan chok wewe ngeni Media we Persia. Ewe leopard mi wor fofoch pou kasin ika poun mi tongeni akkas won a pwan wewe ngeni Greece, iwe ewe man mi eniweniw a wewe ngeni Rome. Ewe saingonon man Daniel era ese tongeni epwe awewei, ese sinei ika met sokkun man epwe mi sokkono. Nge Daniel sopun 7 wokisin 17 a apasa ngenikich pwe ekkewe fomon monumanau mi watte ra wewe ngeni fomon met ena, fomon king. Repwe uta o nemenem won fonufan. Fomon king ika ruanu muu repwe nemenem, repwe nemeni fonufan. Mochen upwe niwiniti sefan ei kapas ren mwichefen. Fan ekkoch sise sinei ika oupwe kan rongorong ei kapas re kan era ousap pini ngeni ami mwichefen ika ousap kon pwan ekieki ami mwichefen pun sise ani manau ren ach kewe mwichefen. Mei pung pwe sise ani manau ren iten ach kewe mwichefen. Nge ika pun mwichefen ese auchea, ika pwe mi namotongau met chok popun an Kot wati non ei puken Pwarata, non ei saingon puk non Paipen. Ewer, sipwe sinei pwe manau esemuch e feito seni Kot ika seni Kraist. Sia angei ren ach nukunuk non Kraist. Nge mi wor auchean ewe mwichefen, an Kot ngenikich ewe mwichefen. Pun ururun ewe mwichefen sipwe nonnom non, ururun ewe mwichefen epwe aitikich met mi pung, met mi ennet, ewe an mi pung kich sipwe fetan non. Ika met? Ururun epwe ina wisen ewe mwichefen. Ewe mwichefen mi auchea ngenikich. Met ami nuku? Mei chok auchea, e. Iwe sipwe ne angang won ach nesen ekkewe, aporausa ren chok ach sipwe awewe fengeni nefinach met wewen ewe dragon, met wewen ewe fefin. Iwe sia sinei ewe dragon mi wewe ngeni ewe muu mi nom fan nemenien Setan, ewe fefin mi nimenimoch a wewe ngeni ewe mwichefen mei nimenimoch. Iwe Pwarata sopun 12, wokisin 13 ngeni 14. A apasa, nupwen ewe dragon a kuna pwe a turutiw fonufan, iwe a tapweri ewe fefin mi nounatiw ewe at. Iwe, nge ewe fefin a angei ruofoch pou kasin emon iken mi watte, pwe epwe tongeni aneasino ngeni nenian we non ewe fonupon ia epwe tumun me ie non ukukun unungat esop ier. Iei ewe neni ewe serepenit esap tongeni efeiengaua me ie. Iwe non poputan ei wokisin, non Pwarata sopun 12, non wokisin 13 ngeni 14, e apasa nge nupwen ewe dragon a kuna pwe a turutiw fonufan, nge nupwen Setan a tou seni me non nang, iwe met ena ekkewe mettoch a fori, a tapweri ewe fefin mi nounatiw ewe at. Ena fefin e kapasan ese kapasen Mary. Esap Mary inenapen Jises ewe. E kapasen ewe mwichefen. Pun non ennetin, an Kraist ewe, ika an Kot a fini ekkewe chon Israel pwe epwe nounir, ir repwe wisen emweni an kapas, iwe Kraist epwe tou seni me non ewe mwichefen. Ika met? Ewe chon aramas a finata. Ese tou seni ekkewe chon Gentile, ika tou seni ekkewe chon Rom, pwe a tou seni ekkewe chon Hebrew, ika ekkewe chon Jews ir mi nikitu ngeni Kot. Iwe era nupwen ewe Setan a turuti seni nang a turuti fonufan, iwe a tapweri ewe fefin. Sipwe nengeni met Paipen a apasa usun angangen an Setan tapweri ewe mwichefen pun epwe osukosuka ika mochen epwe atai. Ami chechemeni ewe story non ewe tanipi, met e fis nepoputan nupwen Setan a otupu Atam me Eve. Ina ewe akkaewin angangen otuputup Setan e fori nupwen fansoun a turu seni nang a eti fonufan, iwe immediately Setan a poputani an ewe angang me ita atai an Kot ewe plan ika atai an Kot ewe mwichefen. Iwe kich meinisin sia chechemeni ei poraus nupwen Eve a tupuno ren ewe serepenit ika ren Setan. Iwe ir me ruemon Atam me Eve ra opono. Iwe Kot a kutta Atam me Eve, iwe a kokkori Atam, Eve, ikifa ir ami? Iwe Atam ewe a ponueni Kot nge a apasa nge Kot, ami kei, nupwen ua rong mwataten om ka fetan non ei tanipi, iwe ua nuokus, ua oposonuk pun ua sai pun ua seneno. Iwe Kot a apasa ngeni Atam, nge ion a ururun pwe ka seneno, wewe ka ochei ika ka kan ngeni ewe ira ua ururun nge kosap kan ngeni? Iwe met ewe ponuan me ren Atam? Ewe fefin ke ngeniei, a ngeniei pun upwe ochoch. Iwe Kot a kun ngeni ewe fefin iwe a eisini, met ei ka fori, Eve, met ei ka fori? Iwe Eve a ponueni ngeni Kot nge, tipisin ewe serepenit e otupuei, iwe ina pwata ngang ua kan ngeni ewe ira. Iwe Kot a wati an ewe, usap tongeni era unumamau chok nge, ifa ewe kong fengen nefinen ewe mwichefen me Setan. Iwe iei met Kot e ngenir non ewe tanipi. This is the first promise ren ewe battle nefinen ewe mwichefen me Setan. Genesis sopun 3 wokisin 15. Era upwe efiukemi. Efiukemi me ewe fefin, wewen Setan me ewe fefin. Pwan mwirimwirum me mwirimwirin. Men epwe puri chamom ika mokurom, nge en kopwe ku epinipinin pechen. Non ai we anneani ei wokisin non kapasen Merika, iwe o kuna ikenan ie ngang ua pachenong ena kapas her seed. Her seed. Iwe e kapas ren mwirimwirin ewe mwichefen. Esap ika mwirimwirin Eve. Emon chok, ese era nge mwirimwirin Eve kewe meinisin, nge era mwirimwirum emon. Your seed. Ika era seeds, kapas ta mesen S nesoponon ena fos seeds, iwe mi chommong. Nge chok era her seed non fosun Merika. Iwe wewen emon mwirimwirin Eve epwe tongeni epwe puri mokuren ewe serepenit. Nge ewe serepenit e chok tongeni epwe ku epinipinin pechen mwirimwirin Eve we. Iwe me ikeia sia tongeni sinei nge ion non mwirimwirin Eve? Jises Kraist. Jises Kraist i ewe puri chamwen Setan. A no uputiw fonufan, a marita, a mano won ewe irapenges. Nupwen an Jises a mano won ewe irapenges, Jises a win. Iwe, pwan soposopono chok an ewe Setan ika ewe dragon angangen ita tapweno mwirin ewe mwichefen pun epwe osukosuka. Oruan point, non ewe fansoun Jises a uputiw, mi wor ekkewe unumon sou tipachem, three wise men, ika met? Iwe ekkewe three wise men ra tapwei ewe fuu. Ekkewe wise men, nupwen sia study-ni Paipen, iwe re tikeri Bethlehem nge esap chok ita within eu ran ika ru ran. Pun ir mi wesewesen tottowau ikewe ia re feito me ie, mi tongeni fen eu maram ika ru maram ika ar repwe travel. Chechemeni pwe non ekkewe fansoun re chok pwan wawa kamen ika oris ar repwe pwan sai seni nenier mi toau. Iwe, re tapwei ewe fuu, iwe ra feito ren ewe kingen ekkewe re Sus itan Herodes ika Herods. Iwe, ewe kapas eis ra ereni Herod nge ra kapas eis ngeni, ra era nge ifa ewe king aua feito pun aipwe pin ngeni. Iwe Herod mi osukosuk pun ese sinei met ei ra tuttunang. Iwe a kapas eis ngeni, menni ei king ra kapasan. Iwe a ekkuno ekkewe chon sou tipachem pwe repwe eto pwe repwe anisi ngeni ika menni ewe king ekkewe unumon sou tipachem ra foffosun. Pwe ekkewe unumon sou tipachem re ereni Herod nge mei pwisin mak non noumi puk chon Sus, non noumi kewe puk mi pin, pun nupwen ewe king re Sus epwe war, iwe ewe fuu, efou fuu epwe fisita me fan nang. Iwe ina ewe fuu re tapwei, iwe a emwen ngenir Jerusalem. Iwe ewe samon ika ewe king a erenir nge, iwe oupwe ne no, iwe oua no, ua tepkani fang ngeni ena semirit. Nge ika pun oua kuna, oua niwinto oua ereniei pun upwe pwan no, iwe ua pwan watani fang ngeni. Iwe, ekkewe unumon sou tipachem ir mi fori met ewe Herod a erenir pwe repwe fori. Apw, rese fori. Non puken Mati sopun 2 wokisin 16 a apasa, nupwen Herod a mefi pwe ekkewe unumon sou tipachem ra otupu ar rese chiwen niwinsefan ngeni, a fakkun ningeringer, iwe a tinano noun kewe sounfiu pwe repwe nieno ekkewe at meinisin non Bethlehem me nukun Bethlehem seni ier 2 feitiw. A fori iei usun pun a uku ngeni ewe fansoun pwan ewe fuu a sinei seni ekkewe unumon sou tipachem ngeni ei atun. Iwe semirit seni ier 2 feitiw, iwe ra ninnino ren Herodes. Iei oruan point an Setan a tou pwe epwe nieno ika efeiengaua ewe mwichefen. Iwe chechemeni ewe wokisin non puken Pwarata a apasa nge ewe fefin mei popo. Ewe fefin mei popo a kechewen an epwe nounatiw noun ewe emon at. Iwe ei fansoun nupwen Jises a uputiw, iwe met ei Setan e fori? Setan a nounou ewe king Herodes, ewe king en ekkewe re Sus non ewe fansoun, pun epwe nieno angangen an Setan angang. Aunungatin point an ewe dragon ika an Setan tapweno mwirin ewe mwichefen pun epwe sotuni me ataieno. Iwe a pwa non ewe fansoun Jises a nom non ewe fonupon. Nupwen Jises a wes ne papatais, iwe a feino non ewe fonupon pwe epwe awora an fansoun echikipin ika awora an fansoun ngeni Kot 40 ran me 40 pwin. Iwe non ewe saingon fansoun, iwe Setan a pwa ngeni Jises. Iwe non puken Matiu sopun 4, wokisin 4, nupwen Setan a otupu Jises ngeni ekkewe fau an epwe ewinano pinawa, iwe met ewe Jises a ponueni ngeni Setan? A mak non ekkewe taropwe mi pin pwe aramas resap manau ren pinawa chok, pwe ra manau ren iteiten kapas Kot a apasa. Iei ewe aunungatin fansoun Setan a pwan tapweno mwirin ewe mwichefen, pun a mochen pun epwe atai. Nge non ir me unungat ekkei fansoun iteitan mei chok nus. Mei chok nus ren. A sotuni non ewe Garden of Eden, ika non ewe tanipi, iwe mwirin a sotuni neponukonun Jises ewe, iwe nupwen Jises a winiti emon mwan a wesewesen, a 30 ierin, iwe a asona ngeni ekkewe pinawa, ika ekkewe foun fau an epwe ewinano won pinawa pwe epwe mongo. Mochen pwan ekis kapas ena won ei fansoun nupwen Setan a churi Jises non ewe fonupon iwe a otupu ngeni ekkewe pinawa, ika ekkewe fau an epwe ewinano won pinawa. Non makkeien ewe fefin Ellen White, Ellen G. White, a apasa nge ika iwe nge Jises a tupuno, ika iwe nge Jises e give in, ika a fangeta ngeni met ewe Setan a ani otuputup ngeni. Ika iwe nge Jises e tupuno me ewinano ekkewe pinawa won, ekkewe fau won pinawa, iwe a mongo. Iwe an ewe angang, an ewe etto pwe epwe amanaua kich chon fonufan meinisin, a nus mwanino. Nge iei ukukun an Jises achocho fan itach, ese mochen epwe fangetani, ese mochen epwe give in ngeni ewe sossot ika ewe nikatuputup an Setan ngeni, a fakkun achocho fan itach. Iwe, soposopun non nouch ewe wokisin non puken Pwarata sopun 12, wokisin 13 ngeni 14. A pwan sopweno me erenikich nge ewe fefin a angei ruofoch pou kasin emon iken mi watte, pwe epwe tongeni aneasino ngeni nenian we non fonupon, ia epwe tongeni tumun me ie non ukukun 3 esop ier. Non ukukun 3 esop ier. Iwe, met wewen nan 3 esop ier? Non puken Daniel, sopun 7, ika pwan ngeni 8, iwe a kapas usun en koukun ier fansoun 1260 ier. Ena 3 esop ier mi wewe ngeni ena 1260 ier. Non ekkoch Paipen iwe e apasa nge 42 maram. 3 esop ier, 1260 ier, 42 maram, ir meinisin nonno chok. Ir meinisin eu chok. 3 esop ier, ekan 360 ran non eu ier, ika met? Iwe ika pwe sia anneani ena 360 ier ngeni 3 esop ier, iwe totonnun ina pwe ukukun 1260 ier. Iwe ena 42 maram, ika sia pwan multiply ika anneani 42 maram ngeni 30 ran non eu maram, iwe sia pwan no ngeni ukukun 1260 ran. Non puken Osini, eu ran mi wewe ngeni eu ier. Iwe 1260 ier, ika 1260 ran mi wewe ngeni 1260 ier. Ina ukukun tamen ewe fansoun ewe fefin a opono non ewe fonupon pokiten ewe ninni an ewe Setan ngeni ewe mwichefen. Nge ewe ninni ese chok kouno non ewe fansoun Jises a mano, ika Jises a tempted by the devil, ika Setan a otupu Jises. Oupwe chechemeni pwe mi feito tori emon noun Jises kewe chon kaeo itan Stephen. Mwirin Stephen, iwe Paulus pwisin, Paulus i pwisin ewe pwan nieno ekkewe souneng. Iwe mwirin ewe, mwirin an Paulus a winiti emon souneng, a winiti emon chon tapweno mwirin Kraist. Iwe mi wor en fansoun, en koukun 1260 ier, meinisin ekkewe souneng, ir mi nom non riaffou, ika ir mi nom non ninni. Chon study-ni history ika uruon fonufan, iwe re kan kor ngeni ena fansoun nge ewe fansoun riaffou ngeni souneng. Re kan kor ngeni Dark Ages. Ewe fansoun rochopwak. Ewe mu, ewe dragon e esisinata, iwe ewe muun Rom. Ewe muun Rom, nupwen a apwangapwangano, iwe Justinian iten ewe king non ewe fansoun. Nupwen a kuna nge a apwangapwang ar nemenem chon Rom, iwe a fangatani an ewe nenien motun king, iwe a ngeni ewe papa pin ewe neni, ewe nenien motun king. Iwe ina atun mwichefen me mu ra chufengen. State and religion ra united. Me ikenaia, ika ouse chechemeni nouch kewe akkaewin slide, ekkewe ruemon fefin. Ewe fefin mi mommot won ewe mwan mwacho. Ewe mwan mwacho a wewe ngeni Rom. Rom fisu kinikinin, nge 10 noun king. Nge unumon ra mano pokiten ewe little horn, ika ewe kukkunun mu a pita. Ewe kukkunun mu a wewe ngeni ewe papal Rome. Iwe nupwen non kapasen Merika nge re kan era me mwan ir mi iteni pagan Rome. Pagan Rome pwe rese nuku non Kot. Iwe mwirin chok nupwen a transform ewe pagan Rome, ngeni ewe papa pin nupwen a tonong pwe a wisen angei ewe nemenemen king non Rome, me ikena ra kan ita ngeni papal Rome. Papal Rome pokiten iten ewe papa pin. Papal, papa pin. Iwe, seni ewe fansoun 538 mwirin an Kraist a mano, ngeni ewe ier 1798, ina ukukun ewe fansoun 1260 ier. Ewe mwichefen, ouse chechemeni ewe fefin mi su a sunong non ewe fonu pon, iwe a opono non ukukun 1260 ier. Iwe a poputa seni ewe 538 AD, ewe fansoun ewe papa pin a tonong a wiseni ewe wisen king, a mommot a wisen nemenem non Rome. Iwe ra poputa me nienoi ekkewe souneng. Ra poputa me nieno souneng. Iwe, non Pwarata sopun 12 wokisin 15, a pwan affata ngenikich. Nge mwirin ewe dragon, Setan, a kusufau me non awan ewe chanpupu konik, mwirin ewe fefin pwe epwe autuno ren. Iwe, sia sinei pwisin pwe non puken Pwarata pun konik a wewe ngeni muu ika mwichen aramas ika einang me kapas. Iwe, nupwen ena dragon a kusufau ena konik me non awan, iwe a wewe ngeni an Setan a nounou aramas ar repwe tapweno mwirin ekkewe souneng, iwe ra nireno. Non ewe fansoun Dark Ages seni 538 ngeni 1798, iwe ewe fansoun Rome, mwichefen me muu ra chufengen, iwe ra poputa me nieno ekkewe souneng mi nikitu ngeni Kot. Ika ion re kuna nge e anneani Paipen, iwe ra nieno. Ika ion ese pin ngeni noun ewe mwichefen kewe nios, epwe pwan nieno ika epwe kanapus. Ika ion epwe pwan u ngeni met ewe mwichefen a apasa, ika osukuna, repwe pwan nieno ika kanapus. Mettoch meinisin mi u ngeni met ewe mwichefen non ena fansoun a apasa, ika nge re u ngeni, iwe repwe nieno. Iwe a iei usun angangen ewe dragon nupwen a tapweno mwirin noun Kot kewe aramas ika an Kot ewe mwichefen pwe epwe nieno. Ekkoch me nein ekkewe souneng ra kenir. Ra foti ngenir ngeni ekkoch ira, iwe ra uwouto omuch far, iwe ra kenir. Ekkoch souneng, iwe ra forusir. Ra itiwareta won sen, iwe ra forusi, nge nemesen chommong aramas pwe repwe kuna. Ekkoch me nein ekkewe souneng ra amongon ngenir ekkewe naion pwe repwe ocher. Ikkei ekkewe sokkun angangen eriaffou ika ninni ngeni noun Kot kewe aramas. Ika ewe mwichefen, an ewe dragon a tapweno mwirin pwe epwe atai an epwe ita ekiekin epwe nieno ika wesewesen awesechuono. Nge puken Urumon non Fonufan a aiti ngenikich nge iteiten fansoun ar nieno ekkewe souneng, awewe chok ika re nieno 15 souneng ra fen pukuta. Ika re nieno meinisin ekkewe 50, 100 souneng ra fen fisita. Non ei fansoun ekkoch souneng ra opono non pokuo, ra opono nei fetin, ra opono won chuk. Iwe, pwisin puken Pwarata sopun 12, wokisin 16. Pwarata sopun 12, wokisin 16. A apasa nge fonufan a anisi ewe fefin ika ewe mwichefen, iwe a amasawono awan o a otumu ewe konik mi tou seni awen ewe dragon. Iwe met wewen ei wokisin? Ei wokisin e chok pwar ngenikich nge nupwen Setan a, ifa, ekiekin pwe epwe wesewesen amuchu meinisin noun Kot kewe souneng, nge Kot a sukono fonufan, iwe ir ra suri ekkoch neni, ekkoch neni ese wor aramas ie. Iei ewe fansoun ekkewe souneng ra su seni Europe, iwe ra su ngeni ewe minafon neni. Fonufan a sukuno. Usun met ei wokisin a apasa, iwe a otumu ewe konik. Ekkewe sounfiu Rom ika noun Setan kewe aramas rese chiwen tufichin kuna noun Kot kewe aramas pun a opar, usun chok an Paipen a apasa nge ewe mwichefen a tonong non ewe fonupon pun a opono. Ua wewe ngeni usun an ekkewe aramas ra susufetan. Iwe finally, ra su ngeni eu minafon neni ian ese kon chommong me ia aramas. Pwarata sopun 13, wokisin 3. Ne muchunon ewe 1798, ewe seni 538 AD, 538 AD, poputan ewe Roman Catholic Church a poputa me fis, ika ar ra merge fengen mwichefen me muu, tori 1798, mi wor emon mwan itan Berthier, seni France, seni fan emwenien emon mwan itan Napoleon Bonaparte. Iwe a feito iwe a resini ewe papapi seni Rome, ika ewe papal Rome. Pun ra kuna nge met ekkewe fori, iwe a fakkun enioput ika rese sani. Iwe, non puken Pwarata sopun 13 wokisin 3 a apasa nge, eu me nein mokuren ewe manmwacho a kinas, usun ita nge eu kinas epwe mano ren. Nge ewe kinas a mono. Unusen chon fonufan ra mairu ren, o ra tapweno mwirin ewe manmwacho. So for a little time, ren ei wochowochen fansoun, ewe manmwacho mi feiengau mi kinas, iwe esisinata at France, France a feito iwe a omuchuno ika a wesano ewe fansoun riaffou. Iwe nupwen France a aresini ewe papapi non ewe fansoun, iwe souneng ra poputa me free ar repwe tongeni pin ngeni Kot non ar mochen ika non ititin chok met ra fori. Rese pwan chion nom fan nemenien emon an emon epwe echiwar met repwe nuku me met repwe fori ika met resap fori. Nge chechemeni pun en wokisin e apasa nge ewe kinas mi pwan mono sefan. Iwe, unusen fonufan ra pwan mairu ren iwe ra tapweno mwirin. Non en Catholic Advocate, April 18 non 1929, mi wor en poraus upwe chok menape ngenikich, en Cardinal itan Gasparri me Mussolini. Era ar ra kuna, ar ra chufengen sefan state me mwichefen. Iwe ra ngeni sefan Rom an pochokun. Ngeni sefani Rom an pochokun. Iwe me ikei ra, Gasparri a apasa nge ra kuna an epwe ne tongeni pochokun sefan me marino sefan ewe manmwacho mi fen kinas. Wewen nge a mono kinasen ewe manmwacho. Iwe a pwan pochokun sefan. A pwan ngeni sefani ewe nemenem. Iwe non ititin ar kapas era, My thoughts are shooting out like the shuttle of a loom out from Rome to the four corners of the globe. Are ekiekin nan, a kottona met ewe a fis, met ewe e kuna nge a fis. Iwe usun ita nge Rome a pon en men pistori, sipwe chok era pistori ika en shuttle ena pekiu nge mi tori ir me ruanu pwokukun fonufan. Sipwe era north, east, south, west non unusen pwokukun fonufan. Iwe met ei sia kuna me non ei, met ei sia kuna me non an ei wani kapas, iwe sia kuna nge ewe kinasen ewe manmwacho a mono. A pwan pochokun sefan. Iwe, ina ewe ewin manmwacho si kuna. Nge mi pwan wor ei eruemonun manmwacho. Paipen mi kapas usun. Jon a apasa nge mwirin ua kuna pwan emon manmwacho a feita seni non fonufan. Chechemeni pun konik esisinata chommong aramas. Ewe dragon nupwen a kusufau ewe konik me nanauan, iwe a wewe ngeni chommong aramas ra tapweno mwirin ewe mwichefen pwe repwe nieno ewe mwichefen. Nge me ikei Jon a kuna emon manmwacho nge a feita me non fonufan. Ika konik e wewe ngeni chommong aramas, iwe fonu a wewe ngeni eu neni ese chommong aramas. Mei chokukkun aramas i. A wor ruofoch mechan emon apanen sip, nge a kapas usun emon dragon. A aea an ewe aewin manmwacho we nemenem mi watte mwen mesen aramas meinisin. A pochokun ngeni chon fonufan meinisin pwe repwe fen ngeni ewe aewin manmwacho ewe a kinas iwe a mano. Ami chechemeni ewe manmwacho kinas, mwirin ua mwasefanino, nupwen ra ngeni sefani an ewe pochokun. Ei manmwacho, ei minafon manmwacho e keran feita me non pun. Era i epwe esenipan aramas repwe pin sefan ngeni ewe aewin manmwacho. Nge ewe chok pwan kapas eis, menni ena manmwacho ika met ena manmwacho, ena minafon manmwacho a esisinnata? Sise pwan need sipwe asiser won pwe Paipen mi pwisin aiti ngenikich. Emon sip e kan esisinnata met me non Paipen? Jises, ika met? Iwe ekkana ruofoch mechan e kan esisinnata nge mi wor ru kinikinin ewe muu. Nge ena e kapas usun dragon, esisinnata met? Setan. Nupwen a kapas an annuk, iwe Setan. Iwe e pwan feita seni eu neni mi chokukkun aramas ie. Chechemeni pwisin keran chok wes me kapasen an kewe souneng ra su seni an fonufan a sukuno, a oromano ewe konik, iwe ekkewe souneng ra tongeni escape, ra tongeni su. A nonnom fan nemenien ewe Roman Catholic, iwe mwirin ra susu fetan, ewe mwichefen a susu fetan. Iwe Kot a apasa nge a ngeni ruofoch poun kasin iwe a tongeni changeno non ewe neni ian epwe tongeni asoso me ie pun Setan esap kan ngeni. Iwe menni ei manmwacho, menni ei manmwacho iei? Sipwe nengeni met Paipen a apasa. Sipwe akkom nennengeni characteristics ika napanapen ei manmwacho. Emon lamb mi wewe ngeni Jises, ika mi pwan wor freedom of religion, ika met? A feita seni fonufan, iwe a wewe ngeni mei chokukkun aramas ie ese kon chommong. Iwe a pwan wor an ru mechan, ru kinikinin ewe eu nation. Ika sia nengeni chu, sorry, pwe ekis paku sefan. Ei nation mei sokkono seni ewe akkaewin nation pun ese pwan wor mwaramwaren king won ekkenan mechan. Esap usun ewe manmwacho fufou chauan, nge won chauan kewe iwe 10 mechan kewe, won ei me ewe kewe mechan iwe mi wor ewe mwaramwaren king won. Nge won ei manmwacho iei sia nengeni, ese wor mwaramwaren king won, wewen nge esap eu, rese pwan nounou king. Ese pwan nom fan emwenien emon king. Iwe a kapas usun emon dragon, nampa 4, an annuk ika an foffor a usun an Setan. Nampa 5, era meinisin aramas ra tapweno mwirin. Epwe watte an nemenem won fonufan. Iwe, ach sipwe tongeni sinei ika menni muu epwe pwan watte an nemenem won fonufan me nukun ewe muu Rom. Iwe ikenai, ese wor me nukun Merika. United States of America. Ika met? James Madison, emon ekkewe akkaewin chon ururata ewe urunapen Merika, iwe iei met a apasa. Era, the purpose of separation of church and state is to keep from our shores the ceaseless strife that has soaked the soil of Europe with blood for centuries. Met ena a apasa, era, popun mi auchea ach mochen ei mufeseni namanam me muu, pwe kich mi pin kuna met ewe e fis me non Europe. Ia souneng ra mano me ie. Iwe sise mochen ewe sokkun napanap epwe pwan tapwe ekichito Merika. Ina met James Madison a apasa, Nge nupwen sia nennengeni napanapen ewe man me nikinikin, ese pwan wor eu muu e pwan muuni muun namanam me nukun Merika. Meinisin ekkei muu ikenai, mi wor Communist, mi wor Buddhist, ika met. Nge eu chok muu me non unusen fonufan, eu Protestant, ika eu epwe awora freedom of religion, iwe ese wor me nukun United States of America. Iwe met ewe ena ewin muu ika ena oruen muu epwe fori? Omusano, upwe chok ekis niwin sefan. Ikenan iei ua highlight-ini me ie. Era a pochokun ngeni chon fonufan meinisin pwe repwe fen ngeni ewe aewin manmwacho, ewe mi kinas nge a fen mono. Met wewen ei wokisin? Iwe sia fen sinei ewe aewin manmwacho akkom pagan Rome. Pagan Rome pokiten ir rese pwan wor ar affiliation ika nefiner me Kot. Re chok pwisin pin ngeni nour kewe koten fonufan ika met nge rese pwan pin ngeni Kot. Nge nupwen ewe King Justinian a mefi nge a pwakingaw, iwe a ngeni ewe Pope, ika ewe papa pin ewe nenien motun king, pwe epwe nemeni Rome. Iwe ina atun mwichefen me muu ra chufengen, iwe ina atun a iteni Papal Rome. Papal Rome, iwe sia fokkun non ekkewe wokisin me mwan pun ei manmwacho, ewe beast, ewe fefin a mommot won, ewe mwichefen mi nikatuputup, ewe mi fakkun fout ren sokkopaten foutan, a wani ewe manmwacho, ina esisinnatean muu me namanam ra chufengen. Iwe nge Paipen a apasa nge mi kinas, nge kinasan ewe a mono, a pochokun sefan. Iwe Pwarata sopun 12 wokisin 13 wokisin 12, a fata ngenikich nge Merika nupwen a pochokunuta, iwe Merika epwe wisen apochokuna ngeni unusen fonufan pwe repwe pin ngeni ewe aewin manmwacho. Repwe pin sefan ngeni ewe Papal Rome. Omusano tipis ngang use apasa non ai upwe esita mi angawa namanam. Nge pwisin iei met kapasen Kot a apasa, epwe osini faniten met Merika epwe fori ngeni noun Kot souneng. Merika eu neni chommong aramas ra sani pun ngeni ra freedom. Chommong ra su seni Europe, ra su seni Russia, ika Rome faniten ar mochen repwe pin ngeni Kot non ar weweiti. Iwe nupwen ra sai ngeni Merika, iwe ra experience-ini ena freedom. Iwe eu neni mi murinno pwan ngeni chommong aramas. Nge a men pwan wesewesen sad ika pwan netipengaw ngenikich nupwen sia nengeni met Paipen a apasa faniten Merika. Pwe pwan Merika i epwe wisen pwan emweni an ewe manmwacho pochokun ngeni aramas meinisin. Upwe chok ani ew example ngenikich ikenai ren ei semwen coronavirus. Nupwen Merika era nge meinisin repwe mesemes mask, unusen fonufan mesemes mask. Ika met? Meinisin repwe quarantine ika repwe lockdown, unusen fonufan pwan lockdown. Ika met? Ese mwo fis ena atun Merika epwe angei ewe manmwacho ika ewe aewin manmwacho iwe ra chufengen sefan. Ra ei fengen iwe ra ifa, esenipan aramas epwe ne tapweno mwirin ewe aewin manmwacho. Wewen, one piece of the puzzle is still missing. Ikenai sia kuna usun manamanen tongenien Merika. President e chok fos seni Merika a mun ngeni fonuach kei, ngeni Chuuk, meinisin epwe apwonueta non ewe manmwacho. What's the other part of the puzzle that is still missing? Ika ese mwo nom. Ien, en fansoun an epwe wor chufengen, an Merika epwe apochokuna ewe aewin manmwacho. Ina chok nusun. Iwe a wor ekkei mwich ikenai, nouch kei souemwen non ach kei napanap ra apasa nge non October 1 ika October 2, ewe papa pin seni Rome epwe eta iwe ra chufengen me Merika. Chufengen me president non Merika. Repwe ani fengen ei mwich. Ina popun me wewen ekkei news re kan sor wau, won Facebook ika won ach kei social media ren YouTube me pwe sipwe katon. Pun Merika e esisinata ewe second beast, nge ewe first beast iwe esisinata ewe pagan, esap pagan, nge ewe papal Rome. Iwe non ewe ier 1798, nupwen ewe Papa Pita res ren chon France, ina atun muchunon ewe 1260 ier, ewe fansoun souneng ir mi nom non riaffou. Iwe around that same time, nupwen ewe power ika ewe nemenemen Rome a poputa me kunukunuti, nge Merika a poputa me winiti eu super power. Na usun a 1876, ina ewe fansoun Merika a winiti eu independent nation. A pwisin eu muu mi imuno won, ese pwan chuen echiechi ngeni ekkoch muu, a pwisin uta won. Iwe ese wor eu muu e uta non ewe fansoun nupwen Rome a kunukunuti me nukun ewe United States of America. Iwe ina pwata kich mi sinei ewe ruemon manmwacho, ewe non puken Pwarata sopun 13, iwe Merika. Nge sipwe nengeni met ei Merika epwe fori ngeni aramas. Sipwe nengeni met ei Paipen a apasa. Era a mumuta ngeni ewe ruemon manmwacho pwe epwe ngasarano manau non niosun ewe emon manmwacho. Pwe ewe niosun manmwacho a tongeni kapas, a pwan tongeni nieno chokkewe meinisin resap mochen met ena kapas, fen ngeni. Nge ion ese pin, ika ion ese fen ngeni ewe ewin manmwacho, iwe epwe ninnino. Ewe manmwacho a pochokun ngeni aramas meinisin, ngeni ekkewe aramas mi nap me ekkewe aramas mi kis, ekkewe mi pisekisek, ngeni ekkewe mi woungau, ekkewe chon ngas me ekkewe amanau, pwe repwe ani eu esisin won poufichir ika won chamwer. Esap wor emon a tongeni kamo ika pwan amomo are esap angei ei esisin. Ei esisin, iei iten ewe manmwacho ika ewe nampa fan iten ewe manmwacho. Nennengeni ena kapas, esap wor emon epwe tongeni kamo ika amomo are esap angei ewe esisin. Ngang ua men mwareiti Kot ren met ei mi fis ikenai, akkaewin non ei, upwe tongeni era ei osukosuken ei semwen COVID-19. Pun usun ita nge suki ekieki ai upwe tongeni kuna, nge osini a poputa me ifa fisita mwen mesach. Me mwen ai upwe soposopono non met ei ua ekieki, ngang ua mochen upwe akkom wesewesen affata ngenikich nge COVID-19, ika ei vaccine, ika ei semwen, esap iei ewe mark of the beast. Mei fat. COVID-19, ika ei coronavirus, ika ei semwen, ika ewe vaccine, esap ina ewe mark of the beast. Mi auchea ai upwe warau ei nefinach. Pun ewe mark of the beast iwe a nongonong won an aramas repwe fen ngeni, repwe pin ngeni ewe ewin manmwacho. Wewen Merika epwe esenipa an unusen aramas won fonufan repwe pin ngeni ewe manmwacho. Iwe ina met ewe mark of the beast a nongonong won, ewe idea of worshipping the beast. Iwe ikenai kich sise pwan mefi ena, esap wor emon epwe kamo ika amomo, ika pun ese anneasochis ngeni met ra era. Ewe re business ika pun ese wor, ika ouse vaccine, ouse tongeni oupwe amomo. Aramas, isa kich pwan kuna won Guam non ekkei restaurant. If you're not vaccinated, esap tongeni tonong non ekkei restaurant om kopwe mongo non. Ika pwan non ekkoch neni. Ekkoch chon angang ra fokkun riaffou pun rese mochen repwe angei vaccine, nge ifa, rese mochen repwe angei vaccine, iwe ra sacrifice-ini ar ewe angang, ra lose-ini ar ewe angang fan iten ar mochen tumunu inisir. Omusano tipis ngang use era ewe repwe ai pwe itengaw ewe vaccine, ika ke mochen kopwe vaccine, a nonnom nefinom me Kot. Ousap ausening ngeni met ei ua era, pun Ngang use sinei urusoun ei vaccine, ngang use pwan kon weweiti, nge ena epwe pwisin nefinach ika nefinen emon ngeni Kot. Iwe, iei popun ngang ua era ngang kinisou ngeni ei fansoun. Pun usun ita nge a pwar ngeniei usun masouen mesen mwach met epwe fis. Ion ese fori met ewe mwan mwacho a apasa, iwe, esap tongeni epwe kamo, esap tongeni epwe amomo. Ion ese fori met ekkewe ra mochen, esap tongeni epwe fori ekkan mettoch, esap kamo, esap pwan amomo. Merika eu neni mi fakkun feioch pwan me ren Kot. Kot mi efeiochu ekkewe founding fathers of the United States of America. Pun ir repwe wato freedom of religion. Re ngenikich souneng ngaseno ach sipwe pin ngeni Kot. Nge pwan, unfortunately, the sad part of it is that Merika epwe wisen pwan chon emweni ewe angangen ewe ranin soponon ren ewe mark of the beast. Epwe esenipa an aramas repwe pin ngeni ewe ewin mwan mwacho. Iwe ina pwata ngang itenapa ngeni ach lesen ikenai pwe the beast is flexing. The beast is flexing. Wewen ewe beast ika ewe mwan mwacho a poputa me amokutu, a poputa me exercise-ni an we power, a poputa me kuna ukukun pochokunan. E chok kapas me Merika napengeni ika esap unusen fonufan tapweno mwirin. Ika met? Seni Merika tori Chuuk. Ikenai me Chuuk, ika rese angei ar pos, resap tongeni repwe angang, resap tongeni repwe pay off, resap angei nour soson. Ekkei mettoch meinisin mi riri ngeni moni. Ina pwata pwan ei apochokun ngenikich meinisin. Iwe sipwe fakkun ananga ach ekiek me ach tufich me feioch won Kot. Sisap ananga won pisekin ei fonufan pwe fani, ina met Setan epwe moni. Moni nge epwene anonganong won netipom me netipei ika om nukunuk. Chon rese pochokun non ar nukunuk non ar fansoun, iwe nupwen Setan epwe apochokun ar kana annuk, iwe chon anomu ekiekir won tufichin ei fonufan, iwe repwe mwittir me tapweno mwirin. Repwe apon punuen noch ewe. Sesesese mwirin chukun sefan. Nge ai tingor ngenikich non ekkei fansoun sia nonnom non, esap chuen ei fansoun tumunungaw. A ei fansoun sipwe achocho pwisin nennefetan nuku aramas ra sani met mi popular. Met ra kuna nge a kon cheu won Facebook. Nap seni ar repwe fiti met mi ennet. Ika met, ra sinei nge fen, okay, worship on Sabbath mi mak non Paipen mei pung. So what? Sia kon chochokun chon no fan ikenan, ngang mochen upwe fiti ena pun mei wesewesen mesei, mei chommong aramas re fiti. Oupwe sano tipis, sia apasa ren ai upwe eitengaua ekkoch mwichefen ika pwan kapas ren. Nge pwisin iei ennetin met Paipen a apasa. Non ewe fansoun soponon, epwe chokukkun chon eani ewe manau, nge chommong chon repwe turuno, ika repwe nusuni ar manau esemuch. Iwe ina pwata ewe kokko, ika ewe warning ngenikich aramas. Ewe chon nang a kas nukanapen fan nang, iwe a pupuchoriti fonufan. Ewe amonun chon nang a tapwetiw mwirin ewe unumonun chon nang a tapwetiw mwirin ewe amonun me ewe ruemonun. O a apasa ren mwenian mei nouomong, a pupuchor ngeni aramasen fonufan meinisin. Iwe iei met a apasa, io a fen ngeni ewe mwan mwacho me niosun ewe, o angei ewe esisin won chamwan ika won poun, epwe u seni an Kot ewe wain, ewe wainen an ningeringer. Iei ewe wain mi pochokun Kot a ninanong non an we kapen song. Iwe chokkewe meinisin mi angei ewe esisin repwe fakkun riaffou non ekkewe brimstone me mwen ekkewe chon nang mi pin me ewe Lam. Soposopono wokisin 12. Era, iei namoten ekkewe chon pin mi nikitu ikifair, era ir chokkewe, ekkewe ir mi anneasochisi an Kot kewe annuk, o ra anukunuk ngeni Jises. Ru ekkei mettoch ekkei aramas repwe fori non ewe ranin soponon. Eu, repwe anneasochisi ngeni an Kot kewe annuk. Oruan, iwe era repwe hold on to the faith of Jesus. Non kapasen Chuuk iwe era anukunuk ngeni Jises. Nge non fosun Merika era hold on to the faith of Jesus. Faith of Jesus. Non puken Chronicles sopun 7 wokisin 14 a apasa, mwirin are nei aramas repwe atekisino reti, are repwe iotek ngeniei o kuttaei, are repwe pwan kun seni ar foffor mi ngau, ngang upwe ausening seni nang, upwe omusano ar kewe tipis, o upwe ausefani fonuer. Pwarata sopun 15 wokisin 2 a apasa, mwirin ua kuna och mi usun chok ei matawen kinas mi nofit fengen me ekkei. Ei e kapas usun me non nang. Ewe chanpupu mi fakkun nimenimoch. Iwe ua pwan kuna chokkewe mi okufu ewe manmwacho me niosun ewe. Ra pwan okufu ewe emon itan a itei non nampa. Ra uta unukun ewe matawen kinas, o ra omochu ekkewe kitar Kot a ngenir. Ikkei ekkewe aramas ra tongeni u ngeni ewe manmwacho me ekkewe rese mochen repwe angei ewe nampan ewe manmwacho. Ir ekkewe ra anneasochisi an Kot kewe annuk o ra komochunnuku ewe nukunuk non Jises. Iwe, ai anean me wesewesen ai tingor ngenikich meinisin, ngenikemi nekinan ami fitikich online, pwan ngenikich ekkei sia pwisin nonnom fengen ikenai. Sia kuna nge a pwonueta masouen osini mwen mesach. Ewe manmwacho a poputa me exercise-ini an pochokun, a poputa me mokutukut. The beast is flexing. Ese chiwen wor fansoun ach sipwe pwan chiwen tumunungau. Poutano kou fengen, poutano koput, poutano ekkena mettoch mi nus mwan. Kunu ngeni Kot. Iei chok ach fansoun mi fich. Usar tipis ika pwe kopwe pwan chou, ika pwe namanam tekia ai poraus. Nge non ei anean pwe ua ita ewe Kot Ngun mi Fel epwe pwisin ititi echu an kapas non netipach meinisin. Kinisou chapur. Nesoponon. Ikira. Kinisou chapur ngonuk Sister Praise ren pwan murinno ewe kon. Nupwen ua pwan rongorong ewe children's story, iwe nesosor seni Sister Tachie, ua fakkun pwan meiri pun mei chok pwan riri ngeni ach ei nesen ikenai. Iwe, epwe chok tongeni tufich ei sokkun ika nge sipwe nonnom non ewe Ngun mi Fel. Pun met ewe Ngun mi Fel a aiti ngeniei, mei pwan aiti ngeni Tachie. Ikenai sia fos usun met Osini a apasa fan iten Merika. Iwe ikenai sia pwan sinei nge ach fansoun ese chiwen tam, a chok mochomoch. Ngeni meni mei wor emon me neich, emon me neich mi mommot nefinach, ika mi ausening ngenikich, ika ausening ngeni kapasen Kot. Iwe Kot a pwisin pwan attapa non netipan. Meni mei wor ena och mettochen mi chiwen amwochu, nge ikenai Kot a kokkoruk pwe kopwe nikitonoi. Kopwe ne ku seni. Kot a kokkor non ei fansoun ika pwe en mi mefi an Ngun mi Fel angang non manauom, ngang upwe wesewesen tingor ngonuk kosap achanu. Don't put him off. A iei chok om fansoun. Ngenikich ekkei kich we mot ikei, pwan ngenikemi ekkena mi fitikich online. Ika pwe mei wor emon me neich mi mefi ikenai nge Kot mi kokkori, Kot mi kokkori ikenai, iwe ngang upwe tingor ngenikich, ouse mochen kopwe fitiei me uta ikenai. A uta ikenai ika esisinnata nge Kot mi wor ei mettoch nusun non manauei, ngang mi chok kamochu nge ikenai ua mochen upwe nikit ngonuk. Kot, ngang ua kuna nge ese chiwen wor fansoun ach mosomoch, kopwe ne niwin sefan. Iwe Kot, ua mochen nge upwe ngonuk unusen manau, kose mochen kopwe nimetiei pun upwe nimenimoch. Fang ngeniei our righteousness in Jesus Christ. Pacheinong non our family, non our imwen, non our mwichefen mi ennet. Kinisou chapur. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kot epwe fokkun efeiochu emon me emon kich sia uta ikenai. Ei kokko esap chok ngenikemi pwe pwan pwisin ngeniei. Kich souneng meinisin mei wor pwisin ach challenge every day. Iwe iteiten ran eu battle ngenikich, mi chok wor mettoch Kot mi anisikich ach sipwe fangatani ekis me ekis an Kot a anukunukukich ngeni ewe fansoun. Sipwe ne iotek. Samach Kot mi napanap won nang, non ei fansoun ka kuna emon me emon am mi uta non ei kunok. Ngang ua esisinnata pwe mei wor och mettoch non manauem am mi amochunnuku nge ikenai ai ua mochen ai upwe ne fang ngonuk. Ai ua mochen kopwe ne nemenem non. Kose mochen kopwe fang noum we Ngun mi Fel epwe anisikem me ngenikem om we manaman me tufich pwe aipwe tongeni okufatiw ika aier seni. Jiowa Kot, ren emon me emon am ekkei non ei fan tori pwan chienem kana mi fitikem online, seni ngeni pepen mokur, en ka pwisin sinei met sokkun apwangapwang ika met sokkun struggle emon me emon am mi go through. Nge Jiowa Kot, ua tungor manamanen noum we Ngun mi Fel non iten noum we Anaemon Jises, kose mochen kopwe anisikem. Kose mochen kopwe emwenikem. Kose mochen kopwe fang ngenikem om we tufich, o nimet senikem am kei fofforingaw. Usun chok ka pwonei non 1 Jon sopun 1 wokisin 9. Ka apasa pun ika pun ai ua pwarata ngonuk am kewe tipis meinisin, iwe en mi nikitu, me en mi tongeni fori met mi murinno, kopwe omusano am kewe tipis. Napeno ka pwan pwisin pwan pwonei non soposoponon ewe wokisin pwe kosap chok omusano am kewe tipis, nge kopwe pwan pwisin anisikem me aimu senikem am kewe foffor mi ngau, am kewe addictions, ika mettoch mi eriaffou manau. Jiowa ai Kot, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun, kinisou ren pwan om mut ngenikem ei chance am aipwe tongeni pwan esiwi ika kasofo sefani nefinem ngonuk. Kose mochen kopwe emwenikem seni ikenai tori feinno chok ai Kot. Non iten Jises sia tingor omusano ach tipis. Amen. Amen. Bye. Kinisou chapur pwe sia tori soponon ach fan. Ach kapong me tong ngenikemi meinisin chon fitikich seni Hawaii, Merika, ika Tetito, Guam, ia chok oua nonnom ia, am tong ngenikemi. Bye bye. Bye bye, pwan ngenikemi sefan. Oupwe pwan nonnom. Ewer, ewer, pwan en. Bye. Bye. Ina nengeni.